To je ta muzika. Svima dobro poznata. Možda baš ne taj deo, ali onaj prvi deo sad. Tinu, ninu. Tinu, ninu, fuck, Murija, brate, Murija, negde je Murija, jebot. Tinu, ninu. Da li čujete ovaj zvuk? Ako ste ga čuli. To je Drekovac. Drekavac, jebot. Slušajte. Jeste kod vas belo, ali ovo je totalni mrak. Totalni mrak. Znači, drekavac je opasna stvar. Opasna stvar. Čujete? Kad čujete drekavca, bežite. Here comes the Drekavac. Eto. To vam je zvuk matrog drekavca. Koji više ne može da skiče i da vrišći ko modem i da pišti. Zato je dobio naziv. To je svoj čuveni operski pevač Drekavac. Imamo problema sa pločom na kojoj puštamo zvuke. Izvinjavamo se.